Үтүө кэһинэ күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн өрүү буоларын курдук быһа эпииргэ олох үһүгэр биэрии саха телебитигэр үлэтин саҕалыыр, онон бу үтүө киэһэ биһини сэргээн сэҥээрин көрүҥ диэн эһигини ыҥырабыт. Саха Өрөспүүбүлүкэтин Ил Дархана Айсен Николаев ааспыт бээтинсэҕэ ахсынньы 22 күнүгэр алтыс төгүлүн анал этиитин Судаарыстыбаннай мунньах бырабыылыстыбаҕа, ону тэҥэ муниципальнай тэриллиилэргэ бар дьонугар тиэртэ. Айсен Сергеевич киирии тылыгар байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар уонна дьоруойдуу өлбүт буойуттарбытыгар сэрии хонуутугар олоҕун толук уурбут Арассыыйа дьоруойа Дмитрий Егоров сырдык кэлиһигэр кутурҕан мүнүүтэтин биллэрдэ. Туһаайан этиигэ ааспыт 5 сыл устата ситиһиллибити, анал байыаннай дьайыыга өйөбүл дьаһаллар тустарынан уонна кэлэр 5 сыллааҕы социальнай-экономическай сайдыыга Саха Өрөспүүбүлүкэтин иннигэр турар сүрүн соруктарга туһуламмыт стратегическай хайысхалааҕы сырдатта уонна үүнэр сылга норуот хаһаайыстыбатын хас биирдии салаатын иннигэр турар тус сыалы-соругу туруорда. Онон бу анал этиигэ олоҕуран инники үлэ былаана чопчуланна. Дойду президенэ Владимир Путин дьиэ кэргэн эйгэтигэр судаарыстыбаннай бэлиитикэни киэҥник тарҕатар уонна дьиэ кэргэн олохсуйбут үгэстэрин чөл хаалларар соруктаах кэлэр 2024 сылы Российскай Федерацияҕа дьиэ кэргэн сылынан биллэрэрин туһунан ыйаахха илии баттаата. Оттон Ил Дархан Айсен Николаев анал этиитигэр кэлэр сылы Саха сиригэр оҕо аймах сылынан биллэрбитэ дьүөрэлии буолла. Оҕону патриотическай тыыҥҥа иитии, өйүн-санаатын дьоҕурун сайыннарыы, этин-сиинин эрчийии билиҥҥи кэмҥэ олус суолталаах. Маныаха биһиги уопсастыбабыт дьиэ кэргэн сыаннаһын чөл хаалларыыга бэйэтин кылаатын киллэриэҕэ диэн эрэл улахан. Олох үөһэгэр биэриигэ Ил Дархан анал этиитэ диэн тиэмэҕэ туһайан бүгүн биһиги быһа эпииргэ үлэбитин саҕалыыбыт. Күндү көрөөччүлэрбит онон сэргээн, сэҥээрин көрүҥ уонна бу бүгүҥҥү тиэмэҕэ туһайан эһиги ыйытыылаах, этиилээх буоллаххытына хайатар даҕаны көх диэн буолаҥҥыт быһа эпииргэ диэн кэлэҥҥит кыттыыны ылаарыҥ. Түөрдүн икки тутаҕас тоҕуһун сэттэ уонна аҕыс тоҕус уон түөрт икки үс сэттэ уон тоҕус сүрбэ икки алта уон икки диэн студияҕа үлэлиир WhatsApp уонна түлүппүөн номеронон кыттыыны ылаарыҥ. Биэриибитин саҕалыыбыт, сэргээн көрүҥ. Бүгүн олох үһүгэр биһиэхэ кытта кэлилэр, убастабылаах ыалдьыттар, кинилэри күн эргииринэн билиһиннэрэбин. Ол курдук Николай Дмитриевич Бугаев, Саха Өрөспүүбүлүкэтин Уопсастыбаннай балаататын бэрэссэдээтэлэ, Ил Түмэн дьокутаата Үтүгэн. Үтүгэн. Афанасий Васильевич Постников, Барҕарыы национальнай пуонда дириэктэрэ, Саха Өрөспүүбүлүкэтин Судаарыстыбаннай мунньаҕын дьокутаата. Үтүкэ. Андрей Юрьевич Николаев, Саха Өрөспүүбүлүкэтин Судаарыстыбаннай мунньаҕын хонтуруоллуур кэмитиэтин бэрэссэдээтэлэ. Үтүкэ. Нюргена Владимировна Макарова, навигатор детства, ресурсный киин салайааччыта. Үтүкэһэн. Үтүө болду. Дьэ, анал этии тула. Бүгүн биһиги түмсэммит атахтап солороммут аһаҕаста кэпсиэххэйин диэн ыҥырабыт. Ил Дархан анал этиитигэр өрөспүүбүлүкэ олоҕор дьаһаҕар сыһыаннаах биир даҕаны боппуруоһу тумнубата. Оннуттан үгүһү эттэ, сырдатта. Онон бу бастакы түһүмэхпитигэр биһиги хас биирдии бэйэҕит санааҕытын, онооҕуту истиэххэ, ордук дьэ тугу болҕом ылынан иһиттигит, туохха ордук тохтуу этигит баҕас Николай Викторович? Оттон бу биһиги Ил Дархаммыт бастатан туран бу анал байыаннай операцияҕа Саха сирэ туох көмө оҥорорун кэпсээтэ. Кырдьык даҕаны атын регионнары кытта тэҥнээн көрдөххө биһиги республикабыт улахан көмөтө улахан. 1 миллиард 804 миллион курдук суумаҕа билигин көмө баран барда. Ити 105-тэн тахса транспортнай средства, ити массыыналар, квадроцикллар, онно да атын транспорт 500-тэн тахха беспилотный көтөр анал, икки тыһыынчаттан тахса ночной видение прибордара, тепловизордар, уонна да атын элбэх кэмэ барда бу холобур туох эти электрогенератор да буоллун бу маннык уолаттарбыт олохтор арый оннотон арый тупса түстүн диэн оннук көмө бара турар. Оннотон опорный пунктар үлүү тураллар. Билин Донецкай Народная Республика, Луганскай Народная Республикаҕа икки пуннаахпыт уонна икки база Москваҕа уонна Ростов-на-Дону бар. Онон бу манна үлэ бара турар бу соторутааҕыта уолаттарга продуктовой набор кэллэ хаҥас ылынан диэн онно бу саха сиригэр оҥоһуллубут балык, эт уонна атын продукция тиийдэ. Онон уолаттар эмиэ эмиэ поддержка курдук эмиэ бу мантан үөрдэхтэрэ диye буолтара. Хаҥа дьыл хаҥана хүргэнэр көтөҕүлүннэ. Хаҥа дьыл хаҥана. Онно оттон билигин даҕаны ол үлэ бара турар. Ити единый координационный центр, оперативный штаб үлэлии тураллар. Оннуттан бу дежурный телефоннар бааллар, эгин раз бу случай таха турдаҕына уонна эрийэн дьон онтон үлэ буола турар. Вот. Онон мин санаабар бу үлэни кини сырдатта, оннуттан бу герой уолаттарбытын туһунан кэпсээтэ. Ол эмиэ олус наадалаах оннуттан. Мин ону иһиттим эмиэ маннык көр истэммит бу кырдьык үлэ бара турарын бу уну үлэ өссө барыаҕа диэн буолла. Тоҕо этэргэр билигин эмиэттэн бу холобур ити сүүрбэкки пуунунан көмө бара турар бу сириллэ сылдьар дьон дьиэ кэргэттэригэр ол эрэр өтүнэн холобур онно бу атын специалистар баалар биһиэхэ следственный комитет уолаттар олоро сылдьаллар кинилэргэ туох даҕаны пока оннук көрүллэ илик. Сорох ити частный военный компания диэбит уолаттарга эмиэ вопростардаах. Оннук тахан кэлэр ол отун үлэни дальше үлэлиэхпит онно эмиэ бар барыларыгар бу онтах идэр уолаттарга барылар көмө барыахтаах диэн эрэнэбит. Арзич. Ото киһи бары кэтэспитэ буолуо. Бу кэлэр сылбытын Айсен Сергеевич ханнык сылынан биһат эрэне кэтэспиппит. Онон оҕо аймах ыла буолбута бу хаамай билитэн этиэм этэ. Тойдаха кыдьык бу кэлэр кэскилбитин, ыччаттарбытын иитэн таһаарыыбыт уонна кинилэри бэлэмнээһиммит эдэр специалист буолан тахсалларыгар тиийэти барытын таарыйан аста Айсен Сергеевич. Онон бу холобура биһиги бу социальнай хайысха үлэһиттэрэ сүрдээҕин үөрдүбүт бу оҕо сылынан буолбутунан. Тоойдаххына хаамай барыта хаҕалнааһына оҕоттон буоллаҕа. Оҕобутун хайдах биһи иитэбит, хайдах киһигинэн таһаарабыт, ол онтон барыта саҕаланан барар. Онон холобура биһи норуот быһыытынан хаалыахтаах буоллахпытына, инникибитин бэйэбит оҥостуохтаах буоллахпытына, биһи ыччаппытын сөпкө хайысхаҕа иитиэхпитин наада. Оннук. Онно эти дойду президенти айтан турар дии. Самый сүрүнэ диэн оҕо. Биһиги оҕолорбут оҕолоро. Оннук. Биһи оҕолорбут тустар онно оҕолорбутугар билигин условия оҥоруохпутун наада. Сөптөөх патриот киһи буолан тахсалларыгар уонна үлэһит дьон буолалларыгар. Оччоҕуна инники хайдыылаах буолуохпут. Оннук. Андрей Юрьевич. Мен хаамай эргийсибитин дьон биһиги округпутугар сылдьарбытыгар дьоннор туруорсаллар диэн ити учууталлар тиийбэттэр уонна быраастар. Ол онно Айсен Сергеевич этиитигэр учууталларга туспа благоустроенный дьиэлэри оҥор киллэриэхтээхпит диэн. Ону эргийиттим. Ону уонна даҕаны арендованный дьиэлэр киирэхтээхтэр диэн 800-тэн тахха ол онно эмиэ нанаабар ол өттүнэн көмө буолуо диэн хаха иһэригэр барытыгар ону учууталлар уонна атын да специалистар тыа хаһайыстыбата специалистара да буолла оннукка киирдэхтэринэ оту үчүгэй буолуо этэ нанаабар оннотон өссө эбии эргий иһиттим ити Өлүөнэ өрүспүтүн туоратар 2008-ка аҕыс сылга дылы киирэхтээхтэн бу 14 сылтан хаҕалаан уже үлэтэ баран этиэх киирэхтээх атын Владимир Владимирович Путин эмиэ өйөөбүтэ кылгастык итинник. Нургал Владимировна. Оҕо аймах сылына биллэрбиттэр оттон эмиэ үөрэ долга иһиттэҕин буолуо. Оҕо аймах сыла биллэрилбиттэн оттон биһиги олус үөрдүбүт. Тоҕо диэтэхэ оттон биһиги үлэбит оҕону кытта үлэ буоллаҕа дии. Биһиги оҕо саас сирдьиттэрэ диэн тирэх киин буолабыт. Балтараа сыл анараа өттүгэр биһиги республикабытыгар бу бырайыагы олоххо киллэрэргэ федеральнай структура буолан тэриллибиппит. Иитэр үлэҕэ сүбэһиттэр диэн истибиккит буолуо. Итинник идэлээх дьоннор биһиэхэ республикабытыгар 760 киһи баар билиҥҥи туругунан. Оннуттан биһиги 800-тэн тахха үлэһиттээх улахан федеральнай структура буолан олоробут. Оҕо иитиитинэн, оҕону гражданскай патриотическай тыыҥҥа иитиигэ туһуламмыт тирэх киин буолар. Онуттан бу этииттэн үрдээх элбэҕи биһиги ылынныбыт. Бүгүн улуустарбытын кытта мунньахтаабыппыт номнуо. Оннуттан сыал-сорук бөҕөтө биһиэхэ турда. Бу саҥа сылга үлэ элбэх буолуоҕа. Онуттан бу республика иһинэн туризмы сайыннарыыга туһуланнар үлэ барыахтаах диэн этэн аһарбыта. Ол оннуттан биһиги тохсунньу, олунньу ыйтан конкурс биллэрээр гынабыт. Биһиги билэбит, оттон биһи республикабыт үрдээх кэрэ айылҕалаах, үрдээх интэриэһинэй историялаах. Мин бэйэм өр сылларга саха тылын уонна литературатын учууталынан Чурапчы Хатылы диэн сиргэ үлэлээбитим. Манна холобур Биттики диэн үрдээх үчүгэй историялаах алаас баар, ол онно туристическай маршрут игин биһиги оҥостон ити курдук маршруттар үрдээх элбэхтэр. Онуттан биһиги түмэммит, бастыҥнары таламмыт, оҕолору ол маршруттарынан сырытынарыахпыт диэн холобур толкуйдуубут. Онуттан профориентацияҕа үлэлэһиэххэ диэтэ. Профориентацияҕа биһиги былаана оскуолаларга иитэр эйгэни тэрийиигэ үрдээх күүстээх үлэни ыыта сылдьабыт. Ол курдук оскуолаларга театрдар, музейдар, спортивнай клубтар баар буолалларын туһугар биһиги иитэр үлэҕэ сүбэһиттэрбит итиннэ күүскэ үлэлэһэллэр. Бу былааныттан оҕо хамсааһына бэйэтэ профориентационнай площадка буоллаҕа дии. Бу манна оҕо бэйэтин араас хайысхаларга холонон көрөн баран, дьэ оскуоланы бүтэрэригэр кини холобур сөптөөх хайысханы талан тахсар диэн. Сөп. Оннуттан биһиги ити этииттэн ылынарбыт диэн оттон сүрдээх элбэх буоллаҕа дии, сүрдээх элбэх. Онуттан бу биһиги Кэскил оҕо издательствотын кытта үлэлэһэбит күүскэ манна буллаҕына республика иһинэн медиацентрдар тэриллибиттэрэ. Бу медиацентрдарга үксэ биһиги иитэр үлэҕэ сүбэһиттэрбит үлэлииллэр эмиэ. Онуттан бу НВК-ҕа телевизионнай биэрии оҕолорго аналлаах тахсыа диэн буолла. Бэс ыйын маҥнайгы күнүттэн ол онно биһиги эмиэ күүскэ үлэлэһиэхпит диэн туттан эрэннэрэбит дьоммутугар сэргэбитигэр. Телевидение ханаала баар буолуоҕа диэн. Олус үөрэ иһиттибит. Тоҕо диэтэххэ итинник идеялар биһиэхэ бааллар этэ. Биһиэхэ оҕо хамсааһына республикабыт үрдээх күүскэ хайдан турар. Инньэ гынан булаттан улуустарга баар оҕо тэрилтэлэрэ бэйэлэрин көрдөрүөхтэрэ бу ылга дии саныыбын. Оннуга. Дьиэ кэргэн уонна бу оҕо аймахха уосанан биһэргээгин битиэр саха сиригэр балысхан элбэх көмө оҥоһуллар дии. Социальнай өттүнэн көрдөххө уонна Россия үрдүнэн инники күөҥҥэ сылдьар диэн киһи этиэн сөп буолаах сир. Уонна бу дьиэ кэргэн сылыгар бу көмөлөр өссө даҕаны күүһүрэн уонна тонан өссө тэтимнээх үлэ барар буолуо. Ото аҥардас көмөрө буолбакка бу холобура бу дьиэ кэргэн сылгар уонна холобура бу бэйэ дьарыктаах буолуутун холобура бу дьиэ кэргэттэрбит киллэриэхпитин наадалаан сөптөөх киһини иитэн таһаарарга условиятын хас биирдии дьиэ кэргэҥҥэ аныырбытыгар биһиги үлэ барыахтаах билигин чопчулааһын буолуо. Нохо ити Айсен Сергеевич хаамай хөпкүдүн диһаныгын бу холобура бастаан дьиэ кэргэн ылыныппыт сыллааҕыта онтон быйыл буллаҕына бу үлэ ылын түмүктээтибит. Онон холобура бу үлэлэрбит үлэһиттэрбит боростой үлэһиттэри өрө таһааран хамнастарын үрдүтэн ити биир сыллаах үлэ барбыта тохтообокко өссө бара туруо диһаныыбын. Онтон буллаҕына бу билигин дьэ оҕо саас уонна дьиэ кэргэн сылыгар биһиги мантыгабытын бартын түмүктээн тураммыт өссө күүскэ сайыннарыахпытын наада. Биһиги тохтобул кайта салгыахпыт, биһини кытта бииргэ олум. Илдархан анал этиитэ диэн тиэмэҕэ туһайан бүгүн биһи быһа пиргэ олох үһүгэр бииригэ кэпсэтэбит. Бүгүҥҥү ыалдьыттарбыт бу туһаайыттан ордук тугу истибиттэрин уонна туһанааларын үллэстэллэр. Онон күндү көрөөччүлэр эһиги бүгүҥҥү ыалдьыттарга түлүпүөннэн эрэйэн кэлэн эбэтэр суругунан суруйан ыытыыларгытын туһаайыаххытын сөп. Онон биэрибитин сэргээн көрүҥ диэн ыҥырабыт. Николай Викторович, биэри бастакы түһүмэҕэр эти анал байына дьиги өттүн таарыйан кэпсээтин, уонна холобур өттө өссө ханнык өрүттэргэрэн тохтуоҥ этэ. Онуттан бу биһиэхэ Россияҕа Пушкинская карта диэн бар. Ол онно биһиэхэ холобур бу мен музей директор боларым быһыытынан олус көмө кэллэ. Бу оҕолорго 5000 картаҕа түһэн биэрэр. Ол картанан кинилэр культура учреждениеларыгар сылдьыахтарын сөп, выставкалар кэлиэхтэрин сөп, киинэҕэ сылдьыахтарын сөп. Онно билигин бу Айсен Сергеевич эттэ биһиэхэ эмиэ карта жителей Якутии диэн кириэҕэ диэн бу оҕолорго онно 5000 киирэн бар буолуоҕа уонна ол онно бу культура эрэ өттүгэр буолбакка спортивнай мероприятиеларга, секцияларга, хоруттарарга ол картанан төлүөххэ сөп буолуо диэн. Бу эмиэ олус үчүгэй. Бу оҕолорбут биһи культуралаах буолуохтара уонна физкультуранан дьарыктаныахтара үчүгэй буолаа диye. Онон бу киирэрэ олус үчүгэй, уонна тумана бин астына санаатым, оччоҕуна бу икки картка уже 10 000 бу оҕо культуратынан культурный таһыма үрдүрүгэр государствоттан 10 000 киирэрэ олус үчүгэй. Барҕарыы пуонда бу төрүт тылга улахан болҕомтону уурар, оҕо аймахха, эдэр ыччакка, уонна улахан да дьоҥҥо бу билэллэригэр, үөрэтэллэригэр дии. Ити үлэтин ырдатыҥ буолар бу кэлэр ылга. Бу анал этиигэ Айсен Сергеевич бэйэтэ таарыйан ылла. Бу оҕону иитиигэ бу олохтоох тыллары тохтуохпутунан. Мин холобура бу Барҕарыы фондтыгар хаҥа үллээн эрэр буолан баран ити проблеманы үрдээҕин ырытын көрдүм. Бу атын улуустарда кэрийэ сылдьан, тыаҕа да сылдьан билигин хахалыы хаҥарара кубутах саанаҕа айааныр. Ол онтугабыт инники кэспилбитин быһар диэным. Ол иһин билигин ити темаҕа үчүгэйдик олороммут токкуйдуохпутун наада. Манна биир тэрилтэ үлэтэ буолбатах, манна барыта бүттүүн. Бу иитии үлэтэ буоллун, бу ил түмэн үлэтэ буоллун, барытыгар биһи сомоҕолостохпутуна манна кыайыахтаахпыт. Тойдахына бу сатаан саҥарбат, бэйэтин тылынан саҥарбат оҕо инникитэ суох буолан хаалбыт. Ол иһин онтугабытыгар билигин күүс көрүллүөхпүтүн наада, ол иһин ити сайыҥҥы үлэ лааҕырдарын диэн эмиэ Айсен Сергеевич манна таарыйан ааста. Маны таһынан өссө биири чуолаан этиэм этэ, бу аҕам хаастаах дьоннорго сайыҥҥы лааҕыры тэрийии бу оҕолору кытта түмтэхпитинэ. Оччоҕуна онтукабыт биһиэхэ бу аҕа хаастаах дьоннор оҕолору кытта бииргэ сылдьан үллэстэхтэринэ, мантан элбэх туһа тахсыа этэ диэн Онон холобур ити өттүгэр эмиэ бу от кэмигэр буоллун, ферма үлэтигэр буоллун, барытыгар отиһин биир киһи үллээтэҕинэ эрэ холобура бу хайдар буоллаҕа дии. Ол иһин онтугабытын биһиэми күүскэ туһаныахпытын наада уонна итиннэ үллэһиэхпитин наада диэн саныыбын. Ону туран бу кини туга билетен эпитеди. Толур системалаах диспансеризация, оскуолаларга доруобуйа харыстабылын тэрийии, оҕолору битимининэн хааччыйыы, сыстыганнаах ыарыыны утары оҕо уйулҕатын харыстааһын диэн. Уонна ити доруобуйа харыстабылын дылан көрөр буоллахха, холобура оҕону олохтоох аһынан аһатыыга бу тыа хаһаайыстыбатын өттүнэн ити эмиэ этэн турар Билигин ити тыа хаһаайыстыбатын аһылыгын хааччыйар дьоннор бу муниципальнай садик оҕо уһуйааннарын, оскуолалары хааччыйыыларга итиннэ эмиэ үчүгэйдик болҕомтону киллэриэххэ наада. Холобура, убаһа этэ буоллун, балык этэ буоллун, барыта эмиэ баар буолуохтаах буоллаҕа. Онон холобура ити өттүгэр эмиэ үлэлиэхпитин наада диэн Онно бу диспансеризация самое главное интикэбитер биһиэхэ билигин проблема баар. Тоҕо диэтэххинэ бу доруобуйа харыстабылын комитетыгар эмиэ элбэх боппуруоһу көрдүбүт. Бу бастакытынан первичное звено здравоохранения биһиги тыа иһигэр үчүгэйдик тутан хааллахпытына, дьоммутун онно аҕалан үлэттэхпитинэ биирдэ оҕолорбут доруобай буолуохтарын наада. Холобура бу оҕо үс сааһыгар дыл доруобуйатын үчүгэйдик чинчийэммит биһи инникиттэн инники инвалидка таһаарбакканы эрдэттэн үлэлиэхпитин наада. Холобура ити билигин ити гаджеттар даҕаны туохтар тэнийбиттэрин сибээстээн оҕо хаҥатыгар ити күүскэ охсор буолла. Холобура, үс сааһыгар дылы биһи оҕолору эрдэттэн эти реабилитационный мералары ылбатахпытына, бу оҕолорбут инбэлиит буолан хаалыахтарын сөп. Оччоҕуна эмиэ кэскилбит эмиэ сарбыллар. Оннук эдик били кыра эрдэҕиттэн хараҕа да мөлтүөн сөп дии. Тылыгар уонна тугугар самое главное били көрөрүгэр, тылыгар, саҥарарыгар итиннэ проблема үөскүөн сөп. Наһаа элбэхтэ телефону көрбүт оҕо хаҥата суох буолан хаалар. Оччоҕуна били үөрэх материалын кыайан ылыммат. Бу дальше олоҕор уонна бэйэтин проблематын кыайан эппэт буоллаҕына, учууталы кытта сыһыаннаһыытыгар эмиэ онно харгыстар үөскүөхтэрин сөп. Инне туһун ааҕахан, Югал Юровна. Оттон бастатан туран тылы хайыннарыга эмиэ этиэхпин баҕарабын. Ол курдук буоллаҕыныттан биһиги төһө даҕаны федеральный проекка үлэлээтэрбит, биһиги региональный компанияны киллэрин олоробут. Ол курдук дьоһуннаах кэпсэтии разговору о важном диэн биһиги оскуолаларбытыгар саха тылынан ыытыллар холобур. Уонна региональный компонент биһиги буллаҕына биир кэлим хамсааһын күннэрэ диэн Дни единых действий диэн ыытабыт. Сүбэһиттэрбит Российская Федерация бэлиэ даталарынан биир сценарийынан мероприятие ыыталлар. Ону биһиги биһиэхэ региональный компонент, национальный республика быһыытынан региональный компонент наада диэн уонча бэйэбит бырааһынньыктарбытын киллэрдибит. Бэлиэ даталарбытын, ол курдук холобур Олоҥхо күнэ, Хомус күнэ эгин диэн. Инньэ гынан буоллаҕына, тукайбыт биһигини оттон бэлиэтии көрөннөр бу олох соторутааҕыта, уонча хонуктааҕыта иитии саҥа философията диэн оҕо бириэмийэтэ баар, иккис сылын ыытыллар. Ол онно бараммыт биһиги бу дьоһуннаах кэпсэтиигэ кылаатын киллэрбит сүбэһит диэн номинацияны, үрдээх улахан номинацияны ылан кэллибит. Кэскилээнэ Петровна диэн Петрова диэн Майа орто оскуолатын иитэр үлэҕэ сүбэһитэ бу номинацияҕа тиксэн үөрэн-көтөн кэллибит. Онон бу дойду бастакы сирэйдэрэ баалларына Сергей Владимирович Кириенко президент администрациятын салайааччытын холбуйааччыта Сергей Сергеевич Кравцов баалларына биһиги холобур ити улахан наҕарааданы туппуппут уонна биһиги республикабыт улахан сыныттан ааттаммытаттан биһиэхэ бу улахан дьол булла дьол уонна мотивация буллаҕа дии халгы үлэлиирбитигэр диэн. Оннуттан ити гаджеттары туттууга тан мин эмиэ утарабын учуутал буоларым быһыытынан холобур уруокка оҕо бу сотовый телефоннаах олорор илин була билэн турар материалы ытан ылыммат буллаҕа дии. Онуттан бу гаджеттан тэйитэргэ ити оҕо хамсааһына бар. Дьиҥнээх үчүгэй инструмент буллаҕа дии. Оҕолор көхтөөх буоланнар, онно-манна мероприятиеларга, событиеларга бэйэлэрин проекттарын хайыннарар буоллахтарына холобур бу мантан тэйиэхтэрин сөп. Уну ити кэлэр сылтан балаҕан ый манайгы күнүт оскуолаларга буолуллар диэн сокуон ылынылла быһылаат ди. Дьон оскуола таһымыгар ити түөрүлэ барар буоллаа. Уну дьиэ кэргэн тархаҕалар буоллаа. Бары дьиэ иһиттин аҕалар. Төрөппүттэртэн, төрөппүт өйдүүллэриттэн бу Дьокуускай куорат иһигэр төрөппүттэр бэйэлэрэ уже баҕаларынан бэйэлэрэ тэрилтэ тэрийэннэр, бэйэлэрэ ман хамсааннар, таартааннар үлэлии сылдьаллар. Холобура ити күөрэгэйдэр диэн баар, Сирия диэн баар. Уонна бу холобура саха тыла түөсүүс диэн билигин хамсааһына таҕыстылар. Уонна бу республиканскай лицейгэ бу Уйбаан Шамаев оҕолоро бэйэлэрэ республиканы кэрийэ сылдьаннар сахалар сахалыы хаҥарыахха оҕолор диэннэр ити бартын кэрийэ сылдьаллар. Онон холобура итиннэ бу республикаҕа баар оскуола ыччаттара бары итиннэ түмсэн тохтоотохторуна ол онтон хааланыахтаах барыта ис-иһиттэн бэйэтэ дьиэ иһиттэн тахсан наада. Онотон сахалыы оҕо ханаала баар буолар эмиэ ити ити хаамый үчүгэй. Тойтаххына билигин ити цифровизация өттүгэр контент бар буолуохтаах. Именно сахалыы, холобура чохоон Ити программата билигин элбэх уһуйааннары, туохтары бутахаттаан Кэрийэ көрдөрөллөр. YouTube керлигин пока бар. Ону холобур ити айар холобур ити биһигэ болдуун да ити кинигэлерин туохтарын аудио кинигэлер ити туохтар видео контенттер игинде бар буолтанан оны холобур мандык оҕо канала бар буллаана сири үөрэтии туһунан бия канала бу тутуохтар. Холобур үчүгэй баҕайы ыннык киэҥиргэ олоробут, оны холобур оҕолорбут билбэттэр. Аллара халмаға туох баарын, Хунтаарга туох баарын, Чурапчыга туох баарын. Ол туһунан кыра-кыра передачалар тахсаллара боллар, оччоҕуна холобура оҕо бэйэтэ интеллигент туран көрүөтэ буоллаҕа дии. Бэйэтин тылынан, бэйэтин санаатынан истэн. Оччоҕуна холобура ол контеннер баар буоллахтарына онно цифровой эйгэ үөскүөн наада. Акалы. Оннука. Ити үөрэх өттүгэр тохтоодоххо дии, холобура ити 100 экзамени 100 балга туттарбыт киһиэхэ 100 тыһыынча бэриллэр дии уонна ити Россия таһымыгар үчүгэй бэйэтин көрдөрдөөн 500 тыһыынча диэн баар. Итини холобура кэскиллээх дьыл буоллаат. Аха, ити олус үчүгэй. Бу аҕай хонтааты булбут Ил Дархан харыйатыгар эмиэ сылдьыбытым. Мин ыалдьыт быһыытынан ол онно оҕолор олус үөрэн ытыс таһыныы бөҕөтө буолбуттара. Бу сонуну истэннэр, онуттан оҕолорго үрдээх үчүгэй эмиэ мотивация буолар булаа дии. Уонна бу оҕоҕо усан оҕо аймахха улахан болҕомто ууруллар дии. Ити дьиэ кэргэн иһигэр буоллун, оскуолаҕа да буоллун, итинни ордук холобура тугу бэлиэтиэххэ сөбүй? Тон биһиги буллаҕына оҕо саас сирдьиттэрэ бу Российскай Федерацияҕа 69 регионугар бартыыр киирэн олорор. Бу быйылгы сылтан. Инньэ гынан буллаана биһиги бырайыакпыт оҕолор доҕордоһууларыгар төһүү күүс буолуоҕа дии саныыбын. Ол курдук уже инник саҕалааһыннар бааллар. Холобур буллаана биһиги быйыл бу республика подшефной Кировскай куоратын Донецкай Народнай Республиканы кытта иккитэ телемост ытан турабыт. Оҕолору кытта көрсөн, кэпсэтэн, оһуохайга үөрэтэн, бу туох айыы кыһатын оҕолоро үрдээх үчүгэйдик оһуохай көрдөрбүттэр, ону бары дьэ тылын ол төһө даҕаны билбэт буолаллар, батыһаннар оһуохайдаабыттара үрдээх үчүгэй этэ. Оннуттан итинник моральнай да буолбакка, материальнай да өттүнэн биһи көмөлөһөбүт. Ол курдук буллааны холобур Донецкай Народная Республика туга бу эмиэ биһи курдук оҕо саас сирдьиттэрэ тирэх киинин халайааччыта бу снаряд түһэн дьиэтэ алдьаммыта. Олонно биһиги түрдөн тыһынчаны холобур хомуйаммыт ыыппыппыт. Иитэр үлэҕэ сүбэһиттэр, онно специалисттар буоламмыт. Онуттан анал дьайыы кыттыылаахтарыгар биһиги эмиэ бар өттүнэн көмө оҥоробут. Ол курдук оттон төһө кыахпыт баарынан диэн биһиги былырыын кэнсиэр ыытан турабыт, благотворительный. Ол ону Кыайыы фондатыгар биэрбиппит, ону ону таһынан буллаҕына олох киһи ааҕан хиппет элбэх суругун хуруйдубут, элбэх талисман оҥордубут, харысхаллары фроҥҥа ыыталаабыппыт. Оннуттан ити тема бэйэбэр да чугас диэххэ сөп. Оттон мин дьиэ кэргэммиттэн икки анал дьайыы кыттыылаахтара, кэргэним уонна кыра уолум иккиэн СВО кыттыылаахтара. Инньэ чугас тема буолан, мин эмиэ итини бартын холобур ити хамсааһыны бартын өйүүбүн. Оннуттан биһи республикабытыгар сөптөөх көмө оҥоһуллар дии саныыбын. Анал дьайыы кыттыылаахтарыгар. Оннуга. Национальный проекттар кинеми хатарыйан турар бу холобура кэлиҥҥи 5 сылы көрдөххө дүү. Доруобуйа харыстабылын дөттүгэр, суол институтугар, итеттөр холобура хиги тугу билететигит. Доруобуйа харыстабылын өттүнэн холобура биһиэхэ билер курдук кардиоцентр тутулунна. Билигин хотору туох онкология өттүгэр эме центр тутул тут киирехта. Тоқтолун кэлэ алан дерүүрүш. Онта саҕалыхпыт. Билигин уйка барабыт, онтар келлиэхпит, биһини кытта бииргэ олуҥ, эрийээриҥ суруйаар. Ил Дархан анал этиитэ диэн темаҕа туһаайан биһиги үс түһүмэхпитигэр үктэннибит. Биэрибитин сэргээн көрө олоруҥ, онуттан ыйытыыларгытын эрийэн кэлин эбэтэр суругунан суруйуҥ. WhatsApp-ка кэлбит ыйытыылары биһиги бэт туруннан биэриэхпит. Бүгүҥҥү ыалдьыттарбытыгар Ил Дархан анал этиитигэр республика олохтоохторугар хас биирдии салаатыгар туһайан этте. Биһиги оттон бүгүн олору ырыта, хана тастаха олорубут. Биһи оттон угуйка бырыхпыт инден бүрүүрүшэн ити национальный проектка доруобуйа харыстабылыгар тоқтообутуҥ. Инне баһалыстыттан хитеренген ситерен биэрдер. Доруобуйа харыстабыла хаама улахан проблема билин кадр. Кадр тиийбэт улуустарга. Ол онно эмиэ үлэ барыахтаах. Отон бүтэһик мунньахтарга этэллэринэн студент бөҕө миэстэтин таһаарбыттара, оны үлэлээн эрэллэр. Онно, конечно, ол хасара хыл буолуман биде выпустаннахтарын эрэ толор буолуохтара. Холобура билигин атын улуустарга уопсайа ортотунан 37% эрэ бырааһы бырааһынан тохтуллар. Ону мин санаабар ити үлэ үчүгэйдик барыахта. Оны студенттары барытын бэлэмнээн олат элбэтэн бары улуустарга тирдэхтахпыт. Уонна ити мобильный туохтар Арктика үлэлии тураллар. Ол онно эмиэ билигин эбии оҥорон уонна били туохтарын эбии биэрэхтээхтэр оборудованиелаан оҥорон транспорттаах оҥороннор эбии бригада барыахтаахтар оччоҕуна уже эми Арктикаҕа доруобуйа харыстабыла күүскэ үлэлиэхтээх. Уонна даҕаны атын эти специалистер узкой специалистер диэн бааллар, олор эмиэ үлэлэрин күүһүрдүү барыахтаах диэн этии баар этэ. Ол онно эмиэ кинилэр баран эти улуустарга киирэн үлэлиэхтээхтэр. Ити холобура Ил Дархан дьаһалынан ити быраастар көһө сылдьар ити ыраах ытар улуустарга дии суолу иһэ суох тэйичи ытар хоту да улуустарга тиийэн быһаччы көмө оҥороллоро олус үчүгэй суол. Онуттан бу инникитин даҕаны салҕаныаҕа диэн кини этэр. Онуттан атын национальнай проекттарга холобура эһиги бүгүҥҥү ыалдьыттарбыт ордук туох тохтуу дии доруобуйа харыстабыла тибиити онто да атыныгар холобура. Туох өттүгэр тыа хаһаайыстыбатын өттүгэр эмиэ тохтоон аһыахха наада. Манна эмиэ өйдөөх улаханнык ити тохтоон аста. Бу үүт хачытын эбии төбөх төбө хотуохтааһын. Уну эмиэ тоһоҕолоон эттэ бу хаһааҥҥытааҕар да элбэх хаччы быйыл көрүлүнэйин. 15 миллиард 800 миллион хаччы именно тыа хаһаайыстыбата көрүлүннэ. Былырыын холобура 14 миллиард буллаан ити почти 16 миллиардка тахсыы булар буллаҕа дии. Онон холобура итиннэ ити өттүгэр бэйэни бэйэ аһынан хааччыйыы боппуруостарын сүрдээҕин тиэтирээн кэлбитин быһыытынан бу экономическай санкциялар да буолбуттарын сибээстээн бу холобура тыа хаһаайыстыбатын үлэһиттэрин сири таҥастааһыҥҥа холобура бу сүөһүнү иитиигэ туох өттүгэр бу скороспелкаларбытынан да ылан көрүөххэ холобура ити чыгчаахта иитиитэ буолун туох буолун ити барыта дьиэ кэргэнтэн иһин биир туохтан тахса турар. Холобура бэйэбит бэйэбит кыайан хааччымап буоллахпытына уже туруга суох экономика буолар буоллаҕа. Ол иһин туруктаах буоларбыт быһыытыгар манна таһынан өссө этэн биэрдэххэ бу оҕолорбут сайыҥҥы лааҕырдарын холобура бу үлэннэн иитиигэ киллэрдэхпитинэ ини барытын үчүгэйдик сомоҕолоон биир туох оҥорон таһаарыахпытын наада. Онон бары бүттүүн итиннэ кыттыһыахпытын наада. Холобура бу улуус үөрэҕин халайааччылара да буоллун, оскуола халайааччылара да буоллун, уонна бу үөрэҕирии министиэристибэтэ да буоллун, барытын иннэ көрүөхпүтүн наада. Уонна бу хаамай главное бу оҕолорбут доруобуйалара, кэскиллэрэ, сахалыы хаҥалара, уонна то холобура аҕыйах сааннаах норуоттар оҕолоругар эмиэ күүскэ болҕомто ураммыт үлэлиир дьабыт. Онно ити холобура киһи иһин биир бэйэтин төрүт аһын айыктаах буоллаҕа. Очоон доруобуйата тупсар. Ону холобура ити шөбөт этэн харда Десен Сергеевич билигин эмтээһининэн буолбакка биһи профилактиканан барыахпытын наада. Ол быдан үрдүк таһымҥа турар. Онон холобура ити Андрей Юрьевич эппитин курдук ити узкай специалистэри холобура туһаммат гына эрдэттэн киһи доруобуйатын оҕо доруобуйатын эрдэттэн көрөн иһиэхпитин наада. Оннукка тиийдибэт гына. Ол иһин холобура бу чөл олоҕу батыһыы холобура бу доруобуйаны холобура физкультуранан чэбдигирдии боппуруостарыгар үлэннэн биһи оҕолорбут ыарыылара диэн үксүлэрэ билигин олорон хааллар компьютер иннигэр хамсамматтар. Ол иһин холобура ити хамсаныыларыгар туохтарыгар билигин болҕомто интэн барыта. Оны эрдэттэн профилактиканы ыытан истэхпитинэ оччоҕуна биһи дьэ туохпут здоровье сбережение диэн холобура ити ааттааты. Онтуга тохтууппун надо, үлэлиэхпитин надо. Биһиэхэ хаманы ыйытыылар кэлэллэр. Би биир истиэххэҥ дии. Хото дойдуга сайыҥҥы лааҕыр арыйарга набын. Ити лааҕыр өттүгэр тохтоотоххо дии. Инньэ холобура киһи туох көмө ылыан сөбүй, проект оҥоробун дуу, кимтэн билсиэхпин сөбүй, оҕо ыһылла биллэриллибитинэн көмө көрдүүбүн диэн бу көрөөччүбүт ыйыппыт. Ото барыта ити улуустарга үөрэх халайааччылара бааллар. Балары кытта тэҥҥэ үлэлиэххэ наада. Ото кистэл буолбатах бу требование улахан. Холобура баһаарынай дөттө буоллун, Роспотребнадзор дөттө буоллун, ону барытын биир ыллыҥ даҕаны хаҥаттан киһи тутарга элбэх хаччыны эрэйэрэ булу. Ол иһин буллаҕына сөптөөх эппиэтинэһиҥ да баар. Онно ону холобура ити сөптөөх дьиэни уоту булааһыҥҥа уопсай сүбэннэн улуус баһылыктара итинник үчүгдүк кыттыахтарын наада өйдөххүнэ ити дьиэлэр уоттар бар түксү кинилэргэ бааллара булу нэһилиэк баһылыктара миитин үлэлиэхтэрин наада сөптөөх условияны тэрийээҥҥэ. Ону хоту сиргэ итиннэ хайыҥҥы лааҕыры тэрийээһин ол суустурдаах булааччы бэйэбит үлэлиһи буолан билэбит. Онон холобура бу оҕо уһуйааннарын дьиэтин туһанан, оскуола дьиэлэрин туһанан итиннэ уонна бу олохтоох тыа хаһаайыстыбатын тэрилтэлэрин кытта бииргэ сүбэлэһэн оҥордоххо хатаныаҕа дии саныыбын. Итиннэ эбиэхпин сөп. Республикаҕа оҕо сынньалаҥын сайыҥҥы сынньалаҥын оператора баар. Бэс чагда оҕо сынньалаҥын кииҥэ. Ол онно программалар конкурстара ыытыллар сыллата. Ол онно программа хуруйан онно кыттыан сөп. Ыйытар истээччибит. Ити били барын таарбыппыт холобура анал байына жиига үгүс элбэх көмөлөр бааллар диэн. Холобура ити хүрбүс диэдибит этэ да? Хүрбэкки. Хүрбэкки аха. Итини холобура оны билсибиттер аататлыха төдүн биллэн турар не бартын аататлы турар. Билеми тиийбэтэ аны мене холобура бири биир кэлимини диэн кини бардын билсен сөп булла. Оннук оны тоққа единый координационный центр телефону беререкке ол WhatsApp-ка бар. Оннотон бу манна холобур бу десятка эти осколого десятка кирэһин осколога ити ахалык ого ахалык. Онна тух партия, Госфонд партия бихине. Непосредственно олор билген сирдән олорлор, защитник отечества. Кас бидди улуска билген представитель бар болла. Оның қолыра итен такаян бу социальный координатордар итинен жарыктаналар. Кас бидди гылы бартан кабарга диссатын болдун, орто өрек болдун, үрдүк өрек болдун, боголор качиян. Онна манна как раз бу нехелектер бит баалыктар бу улустар бу баалыктар итине бары бир тыынан үлелей жылдыр. Оннуга. Туора турбакка. Белитүнне сахама белит тех баран улус администрациялар бир гөлдөр манан нехелектер. Тем мус хостон береллер, маскайтан береллер. Туот проблема болланы ЖКХ-ны түгөрөну келен көмөлөһөнлөр, олар уот тардыта даны, отопление да боллон, холобура сантехник надо, олабара туара быһабара алланы. Onun түргө бахаран хиллер ол хин отой үчөдүк үлле жылар. Жокуска кура кетел юнскай улуса балдар. Анны тиенге белсия катын сөп кастаны түндүк бар, онна элбэх өңөнүн орор даганы кийин специалисттер, осанар арас сала специалисттер онда бир херге балдар, онан тиен билсерге он көмөн олар голус хепте хайыскылак үле гытылдар. Бияга түлүппен бар дейлер коллегалар, оны эпиге тарын сия кайын. Алло, өтө кәһәннен. Дроболору. Дроба. Бу мен геттем багимак пенсионер. Мера ити илдахан титер хөбүлү иштебитин турукаттан бүгүнгаттан бир алта халанна бизде олорго эсти тенчала карточка бар ди. Олорго. Онно онно боллана этабин ати хаттара кура тоголорго намыл курдук театрынан библиотекана музейде хаттар курдук. Отап пи олорго хаттара намла огус гына ити карточка огорот тога адаммати. Оны хылагарыттан вообще не обналичигинен олорго көмө курдук. Илепи болдун, билешпанske болдун. Огорон белен надыр туханаларын курдук. Жакындарга болду, өсө көмөлөк болду өтө. Тиэлиттен өтө музейдеге хеңгери раха. Кытаты тугу токуйдан кете бен бири кыбарды. Кайыс катып. Ага, сөп иттибит. Да, инне хайыкка. Вот эти Пушкинская карта, Пушкин карта да холура улустар киндергер да эти хорох хилдерге туханалар була. Туханалар, а үлели тураллар бу холур улус киндергер музейдерге ме Пушкинская картына дип коюп, кинеге дип коюп, билин кинотеатрдар ме улус киндер, улус улуска сө киндергер да болбука сө нехлектерин эме балдар. Оты нехлек егер ки хайдак толор туханан себини. Нехлек егер отон Улус кинер килбекке курак килбекке. Ол онан ити обналичивание ден ол уже уголовное дело болосу, баян оннунан директамат ардук. Онтон бу корокка то оголар ме кире такар тактар токтурчу. Хынялан кемнергер кенге булдаргер ди. Хөлөк кинерин улустарга музейдер элбактар бу. Ола бара тардылыгар тагы да тух тен техкананды. Осынан бу хака хелин лохтогон картаты дени терибиппет уже үс хыла болла. Оны коло бара итини этер. Сен Сергеевич итини оголорга таргатыкка де. Коло бара бу транспорт өттү элбек оголокторго бу тиyi тахыет түгөр оголор автобусталаргар ити токтан бастан хагаламбыта. Онтон булланы бу музейдери бу эт кан өттүнө хайдыга спортзалларга хаджига этине эме токтан иелдер. Оның қолары манна соглашение быһытынан бу улус баһалыктара, онна нехилек баһалыктар итинне бәйләре соглашение баттаһаннар субсидия көрдөктөн ими чепчети өскүр дигенен туга ден. Оның қолары бу ого саха хилин оготун картата ден болар боллага де. Он тыгар итинне өсө ити хөптәгә тиди ханы итинне хайнан хекканада. Бу магазинтан атылар гетинне мескитка бар. Колобра элбек оголоктор итинне бәйләре айдилерин тухтырын нөмердәре бар. Колобра кини мин колобра элбек оголок ки ити картандан тиемен атылар буллакпына итинне автоматически бәйте скидкатын орнер. Бу элбек оголок эбетер бу имбелит оголок тем манны куза тухтаттарын ер. Олен колобра итинне ити цифровизация бир көрүңө. Онун өңөлөрү элбеттен хеккана денне. Тыгергер өсө тухтыхан ханан ити холоба тренердарын нанимать хапылады. Ти бес тыгынча Холобура ханнык эрэ көрүҥҥэ да тустуу дуу, бокс дуу эбэтэр Онтон биир шахмат уон дуу. оҕолор биэһин Холобур уон оҕо бу маннык биһиэхэ наада диэн баран футбол дуу туох дуу бары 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 төлө аастахтарына ол киһи үлэлиир буолар. Ити өттөттөн ырыттакка киһи хайын хөп була. От саха карта диэн именно били хаха хэригер чопчу араас Бу итиннэ хайысхаҕа соглашениелардаахпыт атын регионнары кытта. Онон холобура ити сайдан истэҕин аайы биһини тобу холобура Уһук Илиҥҥи бу федеральный округка бастаан иһэбит диэххэ наада. Холобура бу Приморскай крайы кытта соглашение түһэрсиллибитэ. Санкт-Петербург кытта эмиэ соглашение түһэрсиллиэхтээх. Оччону холобура бу биһи карталарбыт Санкт-Петербург олохтоон картатын кытта эмиэ дьүөрэлэһин наада. Тохтол кэннэ салгыахпыт. Күндү көрөөччүлэрбит, билигин биһиги түмүктүүр тохтол көрүөхпүт.